Paquetito 215 de la gaveta misteriosa. Y hoy tenemos Darkness Ablaze. Aquí vamos a estar buscando el Charizard VMAX. Ya estamos muy cerca de los 42.500 suscriptores. Así que necesitamos de tu ayuda. Suscríbete. Y nos vamos con el código para los pelados. Y 4 cartas atrás para adelante. Y tenemos un Energy de fuego. Venga el Charizard. Júpiter. Travaria. Lunatone. Murelul. Larvesta. Sentret. ¿Quién es ese man? Hipopotas. Purloin. Dunsparce Reverse. Y Mock Non Holo. ¿A dónde están los Pulse?